tua ei pau mah hanciam ding cihna munah vanzat, khangthak vanzat lam bangah bel tua pen kong hon ngam ding kisam leuleu e maw. Ei bawl lai khol lo, computer te, TV te, phone te khawng phuak kei didi leng pen hong lemelh lo ding in, i phuah zawh le la hoih. Ei pau a zong nei ding, nisim kamzat ah computer mah ci lel ding a, computer cih bang ahi a, a cih le ei pau a genna khat bel nei ding maw. Tua zong thupi sa in, tua vanzat ei bawl ahi lo vanzatte bel i zat suak ding, i phot ding. In tua i cianga nai bang pen Kawlte nai ci-in a, Kawlpau hi ding hi ci kai ve kei bang. Bang hiam cih leh i tangthu et takteh nai a bulh kha masa ding pen ei sang Kawlte le kilawm zaw e maw. Ei sang na amau kumpi gam bang na nei uh ahih teh, ka nau mintate khawng, Mekhe mintate hun lai bang na khangto mahmah khin uh ahih teh, bangbang in amau gam zaipi khat a mi na nai ei sang mu masa zaw ding. Amau nai a cih pen amau tung pan i thei hi ding hiam, ahih kei leh amau kalate tung pan a thei uh hiam thei lo maw. Nai in tua zong Kawlpau hi e ci-a lipkhap gim neih ding zong i tuan nawn lo, zat suak ding pawl a ngaihsun. Tuate i pau cianga i pelh thei lo set maw, set vat. Kawlten set a cih pen amau a mai lak hi in cin, huat thei om lo. En tun set munah phuak thak liang baih nawn mahmah lo dei cia maw. En set mah ci ding hi mai phot ci nin. Tua i cia pawlkhatte na i pau kicing kei, Kawlpau bek hi cin, tua bang lai sam lo leuleu. En kei bang bel ei pau pan zong Kawlten lak tampi tak om ding hi a ci e. Gentehna a, dena pa ka cih sah lo maw, sah lo. A sah lo pa bang pen Kawlten pa mah ci e ve. Pa mah ci na, a thu a pa maw, en a sah pa ci na. Tua a pa bang pen, pa cih kammal pen, Kawlte kiang set van khawi le bel amau na mu masa ding ahih cianga nai khawng amau lawh bangbang i lawh hi ding hi ci pen ci thei huai ina. Hih gawng khawng, a gawng a thau cih khawng, a sah pa cih khawng, a gol a neu cih khawng lawmlawm buang pen Kawlte tawh i kimuh masak loh hang ei le in zong nei lo mahmah lel dih cianga a tom a sau cih khawng maw, a sah pa. Tua i cianga hih taka pa i cih pen Kawlte i pa pana i lak hi lo ding hi. Amau hok ei kiang pana pa i cih pen amau pa, amau lak hi zaw lai kha thei ding hi. Cia muia ka gen ngei om e maw. Bang hiam cih leh vok bang ahih leh pen Kawlte in wet ci e ve. In siau go lai a lai gelh ngei khat om ina, Kawlte na a lai uh lai uh ci e ve maw. Nidanga pen Tamil ta ci ina. Tua tegel gawm khial den in Tamil le Telugu maw. In a zat masak khat om in tua pana lai uh. Tua lai uh tak ciang ua Telugu tua hiam khat hong lai uh tak ciang ua a nop mahmah nam khon khat om napi ina a pau uh pawlkhat pen suak thei nawn lo. Gentehna a lan bang ci le pen la, na tat tawh zong lan om, ma tat tawh zong om. Na tat le ma tat tawh a khawl om ahi ve. Tua pen a khiatna nei lopi a, a hang om lopi a, tua na tawh a khawl le ma tawh a khawl a om nading thu om lo ve. Tua cia siau go gen dan a pen bang hiam cih leh amau nidang ina lam i cih khawng, lampi khawng amau lam mah a ci hi ci e ve. LAM lam hi ina. Tua pen a lai hong laih cianga tua ka ci kha ko in sa tu tak ciang ua pawlkhat a hoih mahmah napi ina tua mah awte pawl pen cianga amau suak thei nawn lo. Ai aw khawng mah bang ahih leh lam, em hi a muk a cipa khawl ding pen a tunga amau a cip ma lam mah a ci pen a lai uh ina mah tat ci pongin a mah pen la in suaksak thei tuan lo i cia sawsawte khang tampi khitte lo thei nawn lo na lan a ci ci e maw. In tua cia lam zong pen a taktak ei, amau pau maw ei pau maw i zat khop ngei bel i ngel dan ahi ve. In tua khit cia mei, ai aw tawh khawlte maw, mei. Amau Kawl lai-ah ka ci ka koi tawh pen ei, mei cihte kiat thei lo e. Mi, mi cih ciang hawng bek kiat thei e maw. Tua cia zong amau mei a cih kim lai pen a lai in cin lo cia sawsawt cia mi tawh a khawl hi cih khat a gen e. Tua cia ken ka ngaihsut beh teh vok bang pen VOK vok hi nuam lua i ven ei pau bang lut lua. En V aw la nei, K aw la nei vok ci zen ina lut lua pek mah e. Khuptopa zong phuah siam sa ngiat ding lai telsak. Kawlten wet ci ina siau go i thumuh khiat mani cin a la ding a siksan bang i leng pen hih tuak mahmah e. Ka ci kha koi a V om lo e maw. Ka ci kha koi sungah V aw om lo ahih cianga a nai penpen a balachaih bah pen ahih kei leh wah a zat kul e maw. Tua cianga mah tawh khawlte, M tawh khawlte, K tawh khawlte nei lo ahih cianga M tanga mah a zat kul, K tanga ka a zat kul. Cia vok a gen nop tak ciang ua V tanga wah zang vok, K tawh khawl ding pen ka tat tawh khawl sak ahih cia wet suak maw. In tua pa a lo suak hi ding. Tua cia vok bang pen Tua wet cih pen ei pau pana lak hi cih thei ahi ve. Tua khit cianga akpite ak tu ina op e maw, op pen OP hin op hi zen ahi ve, kinak tel. Ina Kawlten zong what, cet u what, cet mah ci what cih pen amau zong op mah ci nuam kei ina, a op a lai un cin lo ei ciang ua, ua mah zang ina, pi tawh khawl ei te cin pahtat zang ina, what ci pong e maw, u what de ci. Tuate khawng pen ei pau bul zaw ding hi ci scientifically a, a mal tawi a i lah theih lian om lo hang hi mahmah le kilawm e. Tua hi ina amau a pau na zun zo khang zong tam zaw i cianga na puah toto ahih mana amau a en a zuizui tawh a kibat sam hang a taktak en i puah zaw lo luat manin hun khat lai na bel i zattang ei a hi zaw maw, i kei le ni a i zattang maw hi lel dinga ka up tampi tak om e maw. Kawi bang pen amau kuei, kau kuei, kuei cin amau kawi khawng kiat thei lo e, Kawl lai a kawi cih khawng maw. Kuei cih pian kingkiang kul e. A taktak kawi a gen nuam uh ei ve. A lai in cin lo ei cianga tua hang. Tua dan tampi tak om e. Sabuai cihte pawl, ei i zat GK Titta cihte pawl, Lamka pana sanggampa Pau Khen Guite cih khat tawh om khawm kha ina. Sabuai khawng ci kha leng thei nawn lo, hong thei lo. GK Titta ci leng lang thei lo mawk ahih cianga i pau pen khat veivei cianga kitel gai zo lo ding ahih teh ci ina. Kawl pau mah zang leng bong saka zong kik ina. Mangpau kisam teng Mangpau a thu a. Ei pau tawh hi thei teng, ei pau tawh hi tawh teng tawh kiho dan hong lem hi kei le pen. A masa lam mang buai man mahmah kai ve ua. Peuhmah tua dana, no dana, a tuak, nang gen khia thei na hih manin maw. A tuak tampi tak om ding e. En minam kibang hi ina, i tenna gam a kibat loh cianga, i pau, i zat, hong lawh zaw pen kibang lo mawk ahih cianga. Tua na Kawlte zong amah, ana buaihuai khat ah. Suahtak nanga, ma deuh pan cinin amau hun dan uh a ci. Mangkangte pum muh dah, hong kipat uh cinin maw. A Kawl lai, a Kawl pau, nakpi taka, hong hanciam sawm uh cianga, lai pau kici khempeuh Kawl lai, a Kawl pau a nei ding hanciam mawk uh i ciam maw. Tua in zong khangthak vanzat teng nawngkai sak ahi ve. GK Titta khawng na ci nek nuk uh i ciam maw. Tu ciang a computer tawh phuah zawh tuan nawn lo piu. Computer phuak zo lo, settee phuak zo lo, sofa phuak zo lo, committee, commission phuak zo lo maw. Ena, tampi tak phuak zo tuan lo napi in pawlkhat na phuak nek nuk se hoih ciang ua. Tua pen en na zui sawn i cianga. Tua khat ahi ve. En, a kituak kha lua i phawk khak loh man cinin maw. En, tuate pawl bang a bel, Mangte bang refrigerator, a saupi a hiang fridge khawng ci thei uh ci leh. Lawh baih ci thei uh ahi teh. Tua zatpih ding maw, ahih kei leh a vot kuang mah ci tangtang ding maw, ci a kipan maw. Tuikhal kuang, tuikhal bung, tuikhal bung ci mawk leng la hua, nawn theih ding, portable mah tawh, nawn theih ding a bung bawl lo la om zel ahih cianga, a vot kuang bang ci phial mawk ding hiam, cih khawng. Tua dana, Zopau Zolai kikupna om lopi a, mun khat ah khat in lunghimawh lua, na phuak pong mawk leh la kuamah hong theihpih lo ding, kizui kikeuh lo ding ahih ciang maw. Tua khawng mah, kiken ding, kiza ding ina, hi hi cih lian a om tuan nai lo maw. Bang hoih pen ding hiam cih khawng kikup khop ding i lunggulh man mah ahi ve tua te pawl. En nang tua laitak na lunghimawh lo ding ina, no tegel i kithukim khat pen deihtak nong hong zang lecin, a zelh khang, a zelh nang baih pak lo e maw. Bang ci a i Zopau Zolai tawh kisai holimna om mel lo ahih ciang a. En tuni-ah bang bai zong ina, bang zah hiam khat tu ina 20 val khangthakte maw na vak sinsen. Tua ahih cianga tua pen i gen khat peuhpeuh i kipsak zawh om nai kei zong a, i tuah khak haksatnate kiphawkpih thei mah tawh tua dan om ve ci-in a. Tua kammal, tua khat lian bek ahi lo a, a dangte zong maw, nei huai ve e ci khat, tua kikup huai ve ci khat hong om to dingin ci tua i lungbulna in. Thupi peuhmah hi tuate pawl.